Mula minua, tuina mai foi kai foi sen mo mau pu polo. Palestina o ya yo ye no le ni ko ngat ele. Ya ma o au ni savali ko mari na pa na wa o ni ma tua le. Palestina sio ma tina ya ma ko mari sa hu o ka pena o tal fai nangi o la rua ko langa. Ya ole o te tawa fa ko nga fio le oranga so tinama me tawa mata vai se mo mal ai lo mato wola tu kwa e ma mato lo mato tina o se tina e ora ko longa tele i te tonu o le a ingo lo mato tama o le ukumoni la vanna e tau tua ma le whamaoni i le ao ma ko sa papenao na ia tau ni mato tasi laga i mato e to se fu ono tama pateni mai leo langa malumato tinai no mato ola tuk wai sa papenao na ia tau sia mai mato i le sami malvao uranda susani malusina i mato tama wana o mato tama fai na duengo ya salia ya se sa susani tau singa i mato wana ila wala ina wa fai na ila ni fo langa mato tama i tasi iba i lua ya sa papena loa ona ia tau lima ina to tasi ma tone to sfu ya e ui e mato te falonga tai lo mato tina ya e peira wa visi sidi la va falonga zavanu mutu oso sho mato tina e le pa use u ya abo se tina ya do fa maoni la na fa na o le anganga foi mato tina na te maua le anganga o le loto mauralo na te whafoi ai ia whawhita upi tino mato ai ia hoa o ia hoa i mato ia le te tau na mato sa ia kai mai se lawa i te tono le tala le te tono le tala le na nao le mato tina na ia whapinao na mato awai umai tono na tala le ia Yesu Keriso lau pa ia o aso na tai e manako foi ina ia whapena o na mato uku whare umai le manu maru pa ia ina ia whapena o na iai a inga e whapau pe o na iai le maua le ni lava e kalesia o si tina e le loto alofa o le isi mea wa lau lo ai lo mato tina e te tonu o sa mua nei mato nu mamau o le tau lasia o ia fia tele agu e whasuana ta reni nei so sisi te lo te mio te itama te misa ko i fea waka de mana ya ko fea waka ya o te ngia ma pai mai o te ia ina na ta ni le a ma ya na na me fai ba o ai America o te le o ngar me le a bata mai la mai pepe ta mai ta na ka ma a so a ma tu tinai na ila na ta ni le fo ya pero se mon mau na te ne la vai ya me tia mo mau ai foi le mato tina ai mato te o te mo mau ina le rofa ma le a maoni o mato tina ya mato e tau tua fa maoni foi tono le ma ai no mato sama tele na le ano i bona inga ai tele na tau tua fa maoni tono le ai no mato sama yo te fai ai nei mo tau ku i le ngāngo le loto mau lalu e ala te wafo Yesu Keriso. Amen. Kau fio o ia ni ya som o fa mo nga la ale ko o Yesu kal kau fio le wa mai au nga panga menga ua le ange ngea o ia mo sao mamu le ua e ale ka inga e sungan te ta ia au kulai o nga o le whaasolonga o mako o le whanau ia o sila i le ingoa ngai kungo le polkalami o Lumumba ia ni o fisilia o fesa wele ingoa Lumumba o le ate iwa se lau o sumalkasi a so sepulu walo yang walo ia o le kausanga ngā ese ngai e le akua au malo ki ngā sa ofisili lai lo ki ngā po le ale mafuanga o le ingoa
ai whamakala lo ki ngā whaimai o le kei kongu lea ngā ka ngā kawale i ngā ia plesi kei ngā Afrika i sau kei ngoa i ako mumpa. Ia mo whololo ka māma wha i ngoa ia au aile kau i eilo mangafa. Ia mo whia lea am ia o ngoa i ngoa Afrika. Ia o lo o langa e o mo kusila i runga waka o lo whaadi aku ia. O ke leo wa ai e whoringa rupo. O ma o Paul Kalama ma mea sa whakakitia e o mahua. O au o le ronga rua. E kofia o ke mofo i sa wa. A o soifua mahua o lo kama. Ia o ke arwe. E whaife au a mahua o lo kama. Ko ina ingo ia sa rusa pangi. Ia ma whaamaka se yuri. Sa rusa pangi. Ia karuai ia o anga o pia lia fiafi o le molu mauringa o le mafukanga le whangau. Ia masio mako ki ngā. O lau au mori mau i lo ki ngā. O se ki ngā e loko mauralo. E a fua la whamakalanga o ki ngā e loko mauralo. Nanga o kele o wa ai, o kele i whaalongo pe wa ai o maka o me vesi ma kua whaatinga o ka mā. E kali alalo ale i asa sa umangi e roki ngā i te singa le ainga o ane o i ai. E haru wasi o ki ngā i raro. E kokolo ai raro. Mafu anga ngai. O ke ni loa pe isi siki ngā e pe o ki ngā. Mau alo loko. Re whanau ngā unga fo le loko lo ki ngā ia ngā kōlang whanau. Yo mako whiaro whanau. Auangi o mako whifuri kua. Auangi o mako whilokoa. Ai a kasi o mako loko. Re whanau ngā unga fo le loko lo mako ki ngā. Yo mako ngofo whakas. Heka. O ana o tamaka. E reo whina ngaro leo le tua. O umanga ku mawai vai e lea kua. Anga fuafuanga. I lea kai, i lea kai. I lea kausanga, i lea kausanga. I loso i tua maro ora. I le mea e ngofo atina. Ia o pau a leo la umore maka. Isi o ki ngā. A o se ki ngā e ese le whai whanau. Moni fo i moni mau si o kua whine makua. Ia ngor mako ki ngā o le poronga i le maukanga. Se kua o kaua se ka maua e se le sawa. E whai o le sawa le mako ki ngā a sawa fo i a mako. Mea ngai se a o ngofo i lo ka maa. Langa e se le sawa. Ia o ulanga ngia fiafi. Ia arofonia e kua. So sa ni mai ka ko mafukanga ngia fiafi ia o ngu. E wha mai moe o le mako ki ngā. E i le manguia. So i fua mai ia.